Ibani umba wa maliro nikupempeni time tonse amene tingathe kuima. Hadi
Achikondweletsa mabeluo, achikondweletsa pakuyenda, ngachisitisa malila, inusitikalowa kumwamba, ngachisitisa malila, sitikalowa kumwamba, achikondweletsa mabeluo, achikondweletsa pakuyenda, achikondweletsa mabeluo, achikondweletsa pakuyenda. Moyo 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 uziwaweleka, moyo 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 uziwaweleka, sigulina sigulina, atafuna tumoyo, gitu sigulina sigulina, atafuna tumoyo, moyo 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 uziwaweleka, moyo uziwaweleka, sigulina sigulina, atafuna tumoyo. Nani? Bebani olemelezeka Moses Kunkuyu MP amene pamaliro awa kuyimira President wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Makate Jabwera. Bebani olemelezeka Right Honorable Catherine Gotan Hara, Speaker wa nyumba ya Malamulo amene mwataya modzi wa phungu a nyumba ya Malamulo. Bebani Honorable Richard Chimwendo Banda MP amene muli nduna yona za maboma ang'ono. Bebani Mai Colini Zamba SPC. Bebani Mambo Mataka amene mwataya okondedwa wanu. Komanso Mai Roda Chitsulo ibanja lonse nanafedwa. Bebani Honorable Zebron Chiondola amene muli wapampando wa Central Region chipani cha FCB. Bebani Honorable Owen Chomanyika amene muli wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa mwambo wa maliro. Bebani nduna zonse za boma amene mabwera kudzatikuta pa maliro awa. Bebani akuluakulu onse antchito za boma, ngakhalenso akuluakulu antchito kuchokera makampani amene sali manja mwa boma. Bebani Sub-TA Matanda, otaya mmodzi wa nzika mdera lanu. Bebani akumpingo Pastor Phiri amene muli President wa mpingo wa Seventh Day Adventist chigawo chapakati, ndi akuluakulu ena onse amene akutsangani pa mwambo umenewu. Ulemu upite kwa ena onse amene muyenera kulandira ulemu pa mwambo uwu. Nthawi ino ndiyitane Pastor Kalima apereke pemphero. Pastor Kalima. Chipemphere. Atate okonda Yesu Kristu komanso Nkosi Mwera. Tate wathu nanu tasonkhana malo ano. Nsonkhano umene padalibe uphungu ina uliwonse okhala pansi kuliza kumana pano.
inuyo mulagiziwa gyetu Yehova kuli ananu tuzasokana abantu tona Yehova nsokano menewu kifuba kya kutayiga kwa mbale watu mlongo watu mai watu ine Yehova mzakazi wanu mai Joyce Chitsuro dade tonse tasokana abantu ndizisoni zathu mukutona mukutidziwa mulungu wakumwamba zonse zisanapite ndatu wathu kube mphani kupezeka kwanu kukhala bwino kuti mulamulire kuyankhula mulamulire kuimba izina zonse Yehova mwasewa mtengo minokhale pakati pathu Yehova ndilotozeni takonzeka kumvetsera ndipo mukhale nafe pompano popeza ine mpheratu m'dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen. Siku kwambiri chifukwa cha pemphero lomwe naperekera ndi Pastor Kalima. Nthawi ino tili pa mwambo woona nkhondo. Ndipemphe anzanga a protocol nabwerani kuno kuti ndondomeko yake tiyendetsa bwanji. Nyimbo zikhoza mamveka cha pansi nyimbo amayatolika Dongosolo li pamote tiyamba ndi mafumu kenako nduna ibotsirizira yakubanja otsakana ndi anzawo. Anzanga akuguduwiru tabwerani mutire ntchito yanu komanso akuguduwiru mukalima pamenepo mukatsekula casket muletsetse kuti mukutsogolera umba wa maliro pakayendedwe ka dongosolo. Bebani nati ayamba kuona nkhondo ndi mafumu kenako nduna za boma motsogozera ndi Honorable Kunkuyu amene akuyimira HE ndipo kenako Right Honorable Catherine Godani Hara Speaker wa Nyumba ya Malamulo ndi ena onse pambuyo pawo.
yani akatakuona nkombe mafumu kamera olemekezeka akonamo mfuyu amene akuyimira president induna zonse za boma kuchoka hapo aspika a nyumba ya malamulo ndi ma MPs amene ali pano idzakhala nthawi yanu ikotsirizira kuona nkhope akhala akubanja komanso ndi ampingo akubanja ndi ampingo kutsirizira kuona nkhope ziko Maso ao kondedwaho amango ketsa misonzi usiku tono wapita mpanda kucha wayandika zaenda ine matundawo wotsiriza zaenda ine mafumu akumaliza deregu mdibidi wawo ndipemphe olemekezeka onapakunkuyu mutsogolere gulu la nduna zonse ndipo pambuyo pa gulu limenelo pabwere Right Honorable Catherine Gotani Hala spika wa nyumba ya malamulo ndi ma MP wonse. Shigumula
staff and also the chief of staff. BS local government, yakula kuonse akuboma. Wana BS local government, ina BS na onse nobano, akula ena onse akuboma. Itawiyano. Galimodo LOL 7777D Mahazati Abuyaga John De Nakatibizani. Galimodo LOL 7777D Mahazati Abuyaga Idani Basta Jenny Galimodo Lanulo. Sure Babi. Jola
pamene tikiti kumaliza kuona kope ipemphe akubanja komanso ampingo nthawi yanu akubanja ndi ampingo.
Tiamike Yehova Mulungu watu okonda amene muli kumwamba ife ananu nkope zathu ano eulogies amene ayambe kutila nkula kulirapo ya kubanja la kuchikazi amene akuimbira banja la kuchikazi ndi Patrick Mlauzi ndipo kenako oyimbira banja la kuchimuna onapo Kaima Banjira MP Akulilongwe North East constituency atira nkula na onso kulirapo nthawi ino ndipereke manja mwa Patrick Mlauzi amene akuyimbira banja la kuchikazi. Anduna Moses Kukuyu Anduna other information amene so mubimbira a present olemekezeka Anduna Richard Chimwendo Panda Nduna yaza maboma ngono Nduna zonse zimene muli pano ABS ochokera ku Nduna maboma ngono mafumu maimbi wonse amayi ndi abambo ndayima pano kuti ndipereke malonje akuchikazi okamba za maliro ambale wathu Malemu Joyce Chisulo Mataka amene anali former Deputy Minister of Local Government komanso MP wa Mwanza West. Mayi akonapawa zina lao anali Joyce Chisulo Mataka Misisi. Iwo anabadwa pa 27 May 1978 ndipo amwalira lachisanu pa 6 June 2025 amwalira ali ndi zaka 47. Malemuwa asiya mwamuna ndi ana 4 anawo pali anyamata 3 ndi msungwana mmodzi. Mbiri ya matenda awo ndi imfa yawo. Maiwa kali kunzuzu kumene amakagwira ntchito za boma ndipo pokwera kumeneko anachita ngozi ya pansewu apa panali pa 15 May 2025. Ngozi itachitika atawatengera ku chipatala cha kunzuzu kumene atawayesa ndikupeza kuti atavula mwendo sudachoke hayi koma udango sunzundika chifukwa adapitisa mwendo wawo kwa kumanzere. Atawapasa chithandizo atawatumiza ku chipatala chimene chimaona za mafupa chimene chili chipatala cha Lions ku Kamuzu Central Hospital kuti awapimenso bwino ngati anali ndi ma fracture kumeneko adatenganso kuti sanachoke hayi
ndipo anamwayika chikaka kuti achilimbikitsa mwendo akamaenda. Ndipo anawapempha kuti azilonga mafizo, ndipo anawapatsa dokotala amene amawapatsa mafizo ku nyumba kwawo. Mafizowa amayenda bwino ndipo mayiwa amakhala moyo wabwinobwino. Ndipo akapita ku review kuti akachitengeka pa check-up, anawachosa chikaka chija kwa chisapato kutinso mwendo uja uzipepuka namalimbikitsabe kuyenda. Izi zinali bwino kwambiri. Ndipo anapitiriza kumachita mafizo ku nyumba kwawo, amangoyenda mongozungulira kumpanda kwawo. Koma tsopano kuti amwalire nanga Satani. Lachisanu pa 6 June akachita mafizo ozungulira ku nyumba kwawo kuja chamma yependikoloko adabwerera pakama kwawo pamene amagona anayika ku matress yawo. Koma nthawi imene amataka khale pa matress paja pamene m'maso mwawo munachita mdima, ndipo anakakhala pa matress paja ngati akugwerapo choncho sakakhale mmene amakhalira monga munthu oti akumverera mwendo. Pamenepo akubanja amene anali pafupi anapeza galimoto imene inalinso pafupi kuthamanga nawo ku chipatala cha Central Hospital. Akubanja tichitaso dongosolo kulumikizana ndi akuboma ndi kuchipatala kuti tikubwera ndi patient, ndipo tikapeza anthu madokotala ali ready kuti atilandire. Ndipo akatilandirabe adayesa kuwathandiza mayiwa, koma chodandaulitsa adatiuza kuti Honorable Mai Joyce Chitsulo atisiya. Zinachitika mwachakuchoncho, ndipo chifukwa chake lero ndasonkhana kuti tiperekeze mayi wathu Mai Joyce Chitsulo madandaulo. Ife ngati banja la Mai Chitsulo, mbumba yonse pamodzi ndi anzathu akuchimuna banja la Mataka, tikulira chifukwa chakutaya munthu wofunika kwambiri. Ife tachoka naluza, ndipo tikulephera kulira. Tikutokoza atuna makoma ang'ono kulemekezeka Richard Chiwendo Banda, komanso atuna azamoyo Honorable Mai Kadodo Chiponda Kubize, tuna zonse chifukwa mutamva zomatenda azitsitsi amayi Joyce Chitsulo munathamanga, ndipo munathandiza kumikizana ndi akuchipatala kuti alandire thandizo lofunika mwansanga. Tikutokozanso madokotala akuka ku Central Hospital amene munali ready, komanso ku Lions kumene muona za mafupa munalinso ready kuti muone patient wanu. Munatithandiza kuchita chilichonse kuti tiyese kupulumutsa moyo wa mayi wathu Mai Joyce Chitsulo. Kutokoza Office of the President Cabinet, akunduna wa local government, the City Council, Parliament, a Speaker, opereka chithandizo cha zovuta zinenezi. Chokera kuboma mwatikonzera nyumba ikofi, komanso mwatikonzera transport, komanso mwatikonzera chakudya chimene takhala kulandira kuyambira lachisanu lija, ndipo tikhala kulandirabe mpakana kumudzi kumene tikayikire mayi wathuyu. Komanso mwatithandiza kukonza dongosolo labwino kuti mayi wathuyu alemekezeke bwino. Kutokozanso ampingo wa Seventh-day amene mukuyendetsa mwambo. Chifukwa chokhala nafe kuyambira nthawi zimene zovuta zidagwa. Kutokoza amfumu akudera bloko. Chifukwa chotithandiza pamakapata imene amayiwa amavutika ku nyumba, komanso zovuta zidagwa.
Kutokoza mafumu yena kumadera yena kumagoma yena amene mumakwera kuzaona ndi abale ena onse kuti mumakwera kuzapanga chiye mayi Joyce Chitsulo. Kutokoza abale onse maneighbors komanso kuchimuna mwapadera kutokoza pangoma tala changu chimene apanga kuchokera ku South Africa nanja kutengawo amene anayambirira kufika kuchokera kunja ndipo tinawonso pompano Mulungu akudaliseni bambo. Kutokoza mipingo ina maka CCP amene munaonekera kwambiri ni mapasta nda Kristo wanu chifukwa chakulithandiza ndi kulipempherera. Onse ife kutokoza. Ndipo mwambo koyika maliro uli motere kuti tinyamuka lero pa 8 June kupita kumwanza ukundi kumwanza West kumene malemu Joyce Chitsulo amayimirira ngati MP. Kumene kuti kutambani ndipo tikafika mudzi mwa Mpeni. Kuchokera pa Mwanza pa Boma amene simunapiteko timayenda mtunda wa 35 kilometers lekuti tafika pa mudzi pa Mpeni. Pomaliza ife mawu ambiri tilibe koma tikuti tachoka tatayika tavutika. Mulungu akudaliseni nonse chifukwa cha zabwino zonse zimene mwatichitira ife. Zikomo kwambiri, zikomo. Kumeneko kudali kulira kwa akubanja achikazi. Ipemphe mapaderadera chonde amene tapasidwa mayodikira nkule chikulankhula ndithu modula nthawi. Popeza anthu ena alikali pa njira kumanzako tapalata kutenga kuti akudikira zovutazi. Ngeke ndilosetse kuti tachepetsa polankhula. Amene akulira pa kubanja loyera anafedwa kuti muna ndi olemekezeka akayima pa njira ane MP Lilongwe North East constituency nthawi yanu. Pepani atosali pano sinakula kwambiri hayi ndimene anenera. Pepani mumpoyera president amene muli a Minister of Information komanso mlevi wamkulu mu office ya president pachifukwa secretary Pepani komanso inu anduna local government amene mwataya deputy yanu Pepani kwambiri. A speaker anyumba ya malamulo amene muli pompano Pepani kwambiri mwataya MP wanu. Ma MP onse ali pano kunazo onse zaboma ali chino chairman achigawo chino komanso mafumu onse ali pano achipani osayiwala inu achaliti. Monga ine ndayimira pano ndayimira akubanja kuchokera kwa group achikuya kuchiwamba kwa DS Mundu kumene mayiwa adakwatiwa. Ine sindinakula zambiri hayi nthawi yatakale mwamva kuti tikupita kumwanza ndikutali. Zambiri tikalakulira mudzi. Ine nditokoze mafumu onse amene achokera kuchiwamba si onse amene adapite hayi koma ndikuthokozeni kuti munachoka kumudzi ndikubwera pano kudzakhala nafe. Mawu amene ine ndinganene kumudzi kuti ndindachipongozi koma malemu adali mlera kungwa. Mlera kungwa ni munthu amene amayang'anira aliyense. Ife kumudzi tachoka. Kumupeza pano tachisilangula kwambiri tikalangulira kumudzi. Pomalizira ndikuthokozeni inu achaliti akuno. Maliro ife atipe kukira chifukwa chakuti inu mwakhala nafe kuyambadza mpaka na lero. Osanga amene tasala ndi moyo tiyeni tichileko za chariti zimapepuka zibirizi zikachitika. Chauto siudalisa atidalisa amene tili pano ndi amene tasala ndi moyo zikomo kwambiri. Kumeneko kudali kulira kwa akubanja achimuna. Nthawi ino
Ipete akujibani na uso aliyemo. Abwili wa jibani ni Olemezeba, Honorable Deus Kumba. Kwa kwambi abanda ofeba ino bambo eloni mabana komanso anawonse osiyidwa bebani ino amene mwajina kwese tatu Honorable Moses Kukuyu nduna yona za information bebani kunyumba ya malamulo ino mama sika kasa nikotani hawa komanso ndinu First Deputy President Kujwanga Tomai Congress Party. Bebani inarisha mwendo banda mwisema jeno mfanyika atola mula. Komanso ninunduna wana mafumu mambo mangono. Bebani nunazose sababu mamani vano nikabani sekutwani mozi mozi. Komani vani kubebesa kutoka kwa mbali wa kuzaka bila makana ukabili. Bebani inuwarisha na chama kwa dabara Honorable Party Secretary Jondo anaimuna pepo mpana. Bebani hivi yali Honorable Predia Tomaso Maepi wasenasiana ame alimbamba mulonga kerenso amenala ruka. Bebani senior chief ina SCA Maganda ina mama Godalo Kidugula. Bebani ya SBC mama Colin Zamba Migompano Komanso mabesi wasenasiana menolipano. Bebani nyumba za kifumu chiko safi bambo kaponda mgada komanso advisor onse amemuli bantu lipo tugira. Bebani ampingo usebe komanso usebe ndingo ina. Bebani umba onse wamaliro bebani ya maidaba. Kuzera hapo jifunziso President Gaku Ndorolasa Simagati Zakwela amena madiuza kulipa mavuno kama mtenini Israel Mont kama maana bangayo kula ndali wameni zatu watoka ama diuza ulizesa kuteka hapo ni moti jamsozi ukamurani sozi anzatu amene akuzidwa mwajile jodisa na ambe kwa asu saura alili mfani amena zakala IP yalino Komanso regional chairman mwendilole ngezi somajangu zangu kutoka ila kuchipani Komanso kuboma ijojo ngirabo mwendilole sandi kuila motamanga President watu atwalino Master President wa Malawi Congress Party Dorasa Simagati Zakwela ambepe sandi ndalama yobana 3 million kwacha Speaker Komanso amenali wachiwiri wayamba na sokoleli Malawi Congress Party mama Catherine Korani hala pesa 300,000 kwacha. Kole megezeka nduna kuona mama Mia pesa 200,000 kwacha. Secretary General Komanso nduna yamuna mafumu Richard Chimwendo Panda 500,000 kwacha. Honorable Gumba Plans 200,000 kwacha. Honorable Jisendeza Kujenda 200,000 kwacha. Honorable Mvalo with Justice 200,000 kwacha. Honorable Nancy Tembo Foreign Affairs 200,000 kwacha. Honorable Chibota Kuhethi 200,000, Honorable Jacob Ohara Kuzanchino 200,000, Honorable Willie Babu Education, Honorable 200,000, Honorable Yangalamuno ku Defense 200,000, Honorable Skari Moma ku Mining 300,000, Honorable Kukulu Information 200,000, Honorable Jizim Kondari Sports 200,000, Honorable Diva Buleba 200,000, Honorable Vika Mtugule Dr. 100,000 ku tourism, Honorable FDS Kazongo 150,000, Honorable Malondela Deputy ku transport 200,000. Honorable Deputy ku health 100,000. Honorable Riana Jabota 100,000. Deputy ku water. Ivo agriculture Honorable Samkawali 200,000. Honorable Halima Dao Deputy ku Jeda 100,000. Honorable Nangozu Deputy Foreign Affairs 100,000. Ivo regional chairman Honorable Shirondo 100,000. SG Emeritus Honorable Mkaga 500,000. Treasurer General John Paul 100,000. Kuchila MP 100,000. Honorable Nawala MP 100,000. Honorable Bango 50,000. MP Honorable Josh 50,000. Honorable Shivalanjira NEC member 50,000. Honorable Mareba NEC 100,000. Honorable Wendell Honorable Challenge Regional. Honorable Kaja Bagale 50,000. Comrade Kodegele 50,000.
Gogo Senior Chief Luwa 40,000. Dr. Body MP 50,000. Honorable Jesus 100,000. Comrade Mitawa 50,000. Olemegazika Gospel Bazango 200,000. Honorable Katumba 200,000. Honorable Jeff Tamale 50,000. Honorable Gatsibadi Gebudek 100,000. Honorable Mwawa 100,000. Honorable Henry Mumba 100,000. Honorable Shimangeni MP Kuchisi 50,000. Honorable Zole Mali 100,000. Honorable Jisanga Blanda 100,000. Honorable Tolera 50,000. Honorable Gambuzi 50,000. Honorable Shimodo Skefa 50,000. Honorable Kutsaira MP 50,000. Honorable Jume Ephraim MP Obuma 100,000. Honorable Jikondo 100,000. Honorable Zia Jagari 20,000. Comrade Zudu 5,000. Honorable Jabondo 100,000. Dr. Gayembe MP 50,000. Honorable Hashim Sungwe 100,000. Honorable Chimoma Magamaka Chimoma 100,000. Council Bossam Malay Sugar Umenego Salima Sugar 100,000. Mabande MP 50,000. Shibai 10,000. Honorable Marwanda 50,000. Honorable Sungama MP 23 100,000. Dr. Taba 30,000. Honorable Motrika 50,000. Honorable Stua 150,000. Craig Hardware 500,000. Honorable Gazeta Jeffrey 100,000. Honorable Andone Masamba 100,000. Honorable Nyanda Jamia 50,000. Honorable 100,000. Honorable 10,000. Honorable Gachipanda Secretary 50,000. Mahiba Mbola 50,000. Honorable Harao Sindo 50,000. Honorable Robert Gadao 50,000. Honorable Kusankoma 50,000. Honorable Soste Glenge 300,000. Honorable Bodem Tonga 50,000. The Honorable Jingwede 50,000. Francis Bega Nyamempi 50,000. Kalinda Moma Federal Immigration 50,000. Honorable Mazizi Francis 25,000. The Minister of Higher Education Amina 500,000. Mama DC Daudi Mama Kamura 5,000. Honorable Nkosa Kamino 10,000. Honorable Momba 50,000. Honorable Magamaka High Commissioner Kutoka Ulanda Ameneo Abisani 600,000. Honorable Magamaka BS Honorable Lebode Abisani 50,000. Maboni Free Abesa now also 50,000. The Honorable Hussein 20,000, Comrade J Fune 30,000, Comrade Baxter Kita 30,000, Salima Sugar, Alessandri 1 back, ya Sugar, Romanso, Atabiza 1 million. Chairman wao Dora 2. Honorable Gafafa 50,000, Gomaso Honorable Benedict Ujara Uchisi 50,000. Also, my MP Mujeno, Mujeno list yake mnalizengeza ku magara muzi Mwanza kwa so 1,875,000. Zinaendera indra ile bantalino ziwana 11,680,000 watt. 11,680,000 itapariza so imenejera ku MP ngali Mujeno masamagaza kalopariza ndito. Mutali Mundiro ndatutse MP aliralino Honorable Alfred Gia Rina also ngana gadalino alilebo malingani na makalira ndi mozi amena mabatsa voli unotawo unabojia tawi yanu zikoma kwa pili. Pepani inoamini mugimira a president adziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera inuyo Honorable Unkuyo. Pepani wina wankuru apite kwa inu SPC mali Colin Zamba komanso ma DSC niwonse okuya nchito za mboma. Ubebesa wina wankuru upite kwa inu Secretary General Atipani Kamala Congress Party Honorable Kimwendo Banda ameniso muyanduna aloku government komanso amene kuloku government iko adebileano
ngamene atisia mai Joyce Kisuro. Aludinong'oneza aba aludimasali specially ndisie modelo de maMPN nonse aboma ndi amali gabamba kuli pano silinga iwali maga inoyo a president HTA Malawi Central Conference ajakira mene kuli pano ndi mpingo wonse wa Seventh Day Adventist. Kulira kwa ine ndiponena kuti mai Joyce Kisuro tikapita ku parliament ndiponena kuti waliza parliament sitina chiyembekezero lachisanu limene lija kunena kuti ndikulandira uthenga umene munthu wake mmawa wa siku omwero tinacheza naye wa WhatsApp. Modi aspika amene muli pano ndikuti pepani wamkulu chifukwa ichichi silina chiyembekezero ngati mamembers of parliament. Komweko ku nyumba ya malamulo kuli Assembly amenenso amakumana. Modi mtsogoleri wathu Joyce Kisuro kuti watisiya moteremo ifeyo kwathu ndikudandaula ndikulira. Mai wa chikondi mutakuona chikondi chake ichi chabandikwa manifesti pompano maembi aluko mupeza kuti kuli AGPP komweko uko kuli UDM Malawi Congress Party ali komweko tikonena chidulu na kuti zipani zonse zili kumeneko adali ojesa jumina aliyense sama ona ngobe umba wonse wa malino ndisangoti kulankula kwa boma umatakukandira kulete kumoti tonena kuti ine deputy Walilongwe City Center kuno mbele tuli kuno kwa ona hapo Kinzeka kujaso kunyumba ya siwa kwa honorable Kinzeka imemaliranga ndi mseu wa secondary modi yonsei kwa honorable Kinzeka ndia Kinzeka anandituma kuti njabeko sene moteremo kunyumba yonse pepani pepani kwa bili kwa kunali kulira kwa MP ajia mama iti onse makamaka mama zina Kinzeka nasi tulipeso kama na kutera kwa mambo Tanzania kami na mbama li kama ndio ila tutari na chama chao tabadi ona party kizeko ndola unaonsa lilevu mama Joan Jones ona ile chama tayari ndio mwambie pepani Oyamba nibebesi okubanja ndikana kwambiri malika chipili chimene chalikwera nibebese okunkuyu omwe maine wa president pamambo pepani mlendo wamkulu wa chipani cha Congress Party pambo Richard Mwandobanda kumasondola zonse za boma okuli chipani cha Congress Party nonse amene mapilabati Lubese original Charede, my way to Nalumo, so for a women's league, a band Jamal Sunday, for myself, so for a once a youth league. You know, the Banner Pool, what to Gulewa, Seventh Day Adventist, for myself, before say, if I am now, there would be Maule Mogamasi, the Kale Mamaki. In a on day, Mabano. Jibani kama Congress Party kigo japagadi kuti mai watu saka mbodi na komanda liu nte uru jibani hiki kwa kuti kwa jaifa ya mai ameni tegwene
tino tafeko jepa ukamwaye tazindikia kuliko kujakuno kwa zima yozwa jiro kwa masozo umanga monda bene akaba watu sunga kuwa kwa maso mundu andale amene ndale zake zizajisawa kwa ndale zo manga ziko kwa amatoma forogoza ngakale zimene koma hii lajida kumene yeyo amene ndalikumu olipo wena amene zikamanyika kudea soto na kutoa hapo kwa jisura makamba ndi gaza ndi yunga kumaina nao makondo tu za seri amene ila mangira kwao uranda zoki akama ambazo ki ndale sokulia kwa ndi jina linjo jao kwa yitu zinazo nadi dalila kumayo kwa iko yote kwa kwa meli makaria nao sisi mazira zoki ajuba iko jina mundu wako ilo kuna kwa bili nduzo asubi ngakale kwa nsiri wenzenene wakao biajiro wasaidi kwewe chokuli jivu usikeno kwake ndima amine wao ndimbenzo wasokubanja masoko kwewe nipingo wasana today kulibebana kwa bili kwa yiki ebani kwambi kwebani umbawansi wa malino isa nabezele kwa zanga master ceremony rangasi kwenye sokutira wanobo Joseph Manja kutalima South 50,000 Bokombe Dr. Alfred Nasuru na wasa na mizabo 50,000 and how we know it is 111 billion 780,000 but increase to Matawi na Madilori, the program kwa the ceremonies, Italiano, design program, the fact. Ebani ubaonse wamaliro, kwa kuya program yatu, nitawi ni abroko leader, akudina kumwe kumakala maremu, alirebo na onso. Kwa kadelo lo, alizisira amfumu, akudina alibeli. Ziko. Pepani umbawose wa maliro komaso maulemu aperekedwa kale oendera kulangira ulemu eyo ofisi yatu ya mafumu Pepani a master of ceremony tikulangira kwa nipangono kantaiko chepa tina feso tikulenchiro yatu kumbali ya mafumu Pepani amfumu agogo amai bwanani amene mataya mai watu ofunikira mziko latu la Malawi omasanduleka Pepani wagogo amatanga amene somwataya mai watu amene swali ofunikira ziko lino la Malawi ineyo nchilo yanga dibula yonchepa mukathawi kano chifukwa chakuti amayi agogo abwanani achoka palibe amene amakhala ndi mphamvu zinthu zikakuchitikira nyumba mwako iwo alibe mphamvu sanga yankhule malo mwa iwo ufuna kuti tiyimiritse amfumu ansaka adzalire malo mwa agogo amayi bwanani
Koyamba ndibereke pepani akubanja mbali zose zibiri chimuna ndi chikazi. Ndibereke so pepani wampingo pepani afumo mai memory Ganai amene ali eni yake mudzi wa sector 5B pepani ndi mudzi wonse. Ndiberekeso pepani waolemekezeka a Moses Kunkuyu amene mukuyimirira a president a dziko lino. Pepaniso wina apite kwa speaker a nyumba ya malamulo pepani komanso nthambi zonse za boma akuluakulu nonse a boma muli pakati pathu landani pepani komanso ndipitirize ndi pepani kumafumu magulupu komanso asabutiye athu agogo amatanda landirani pepani. Ineyo sindilankhula zambiri, kulankhula kwanga ndi kwa chidule oyang'ana ndi nthawi imene ilili. Choyamba nene kuti ngati mudzi wa sector 5B ifeyo ife wolira chifukwa chakuti Mayi Joyce Chitsulo anali amayi achitsanzo mudzi wathu ku sector 5B anali mpangiri. Nthawi ina yafika pamwambo ngati umenewu anthu timalankhula mosalaza koma pano tinene mmene malemuwa chikheche chawo chinalili. Anthu ena akakhala ngati mmene analili malemuwa mwina amasankha anthu ocheza nawo koma Mayi Joyce Chitsulo ndikukhulupirira kuti ngati muyende mwachisisi mkulowa mudzi wa sector 5B mkufunso ilo adamu akuwuzani kuti anali mayi wachikhalidwe, mayi wodzichepetsa. Moti mwayinji ngati mudzi wa sector 5B watayika ife wolira kwambiri. Chachiwiri ndipitirize kuti Malemu Joyce Chitsulo umboni wonena kuti anali mthandizi, anali mayi wachifundo nchakuti ngati dera tsopano kwathu kuno timalowa m'mapampu msewu wopita kwa gogo sinyo chipikidukula kuti panopa sewu unapalidwa magalimoto ayenda ngati mtala. Mmodzi amene athandizira kuti sewu umene upalidwe kuchita upgrade ndi Malemuwa. Mwayinji ngati dera ifeyo tatayika pepani. Ya ikumeneko ndikulira kwa gogo mayi bwanali. Ifeyo mapulogolira mwina mukosa kudabwa kuti tenti kudzadza kwa basi. Kwadzadza chifukwa chiyani? Msindira wa Lilongwe wonse ndiwolira ndiwodandaula chifukwa cha imfa ya Mayi Chitsulo. Posachedwa pomwepa tinayitanidwa ku nyumba ya malamulo, ku nyumba ya chifumu. Koma amene adatichotsa mantha kuti ticheze bwinobwino nda president a dziko lino ife mafumu mapulogolira komanso kunena zoona ndikoyamba anali Mayi Chitsulo. Msindira wa Lilongwe watayika kwambiri chifukwa amene anatitsogolera pa china chilichonse. Nthawi ino ndikupempha agogo asabutiye matanda kuti nthawi yanu mutsalire dziko magogo. Bani huyu amene mwayimira a president makamala mwa umma wonse omaliza chifukwa cha nthawi
maulemu akarema omwage mbali bose ebese sokindira kwa mwenjemera mwakidugwi kifwa ifai endile na bonsa ndoza kuti mai tsuro bamaba ba deputy minister omaso imana wanga meni makana wali ukira chiro yawo bamalizira bafumu wanga waine kati matani kifano kugira kwa mwenjemera maso mwenjemera bamenebo nene kuti iyo kumudwa odandaula omaso kumara manjawanga alinkosi mumaziwa mukatula kudebita minister numera tunabereka ana omamene masibalo okomana amene mwanayo makale bafo alina amagolo amene abereka kumaza kumene kuwaberekeza iwoso odandaula chifukwa namene anabereka mwana okatika omukwaine njeno ulira odandaula kumudwa chifukwa namene mwana chichose chabwinira mwana amene chifukwa namene amakhala bafumbire wali lero usina dina majitsulo umarindi mareni umanjira odandaula kwambiri ndino kumudwa umanjanga linkosi chifukwa ichimeneyo limalero kuti sizokazo zimenyingala nkulu siulibebere minisita oka umene wamangitsa umboso uli pano umachikhalirizawo chikubekera umboni kuyana mchikhaliro fungira mumadziwa ndikunyika yonse aliyese amakala ose bakongo mwene ifanye mamenewa imoitu wamenya ndibaze wamaka ifanya tabu mina zinazo ikalankuliza kumunzi imamenewa mulungu adalitse wakuna amena kuzobezereza tabu nyene yeyomayi si ya masere umadziwa khairila bunyo nimeli masokera kulera ebiroyi limakabali wose ufikira kulimayi wajoka amena kwene nchikhalira bwino kibeka kumwamba umene kungalibwezeretse kumasoko kungali tunatoze yose hoja tulipa ima amelewa ndikuti pepani kumeneko kunali kulira kwa Sakile Maganga pamaliro amaikitsulo pepani olemekezeka Right Honorable Catherine Godani Hara ona ya modzi wa phungu mnyumba ya malamulo inthawi yonanunso mulireko tsopano ndipo mukatha kulirawo mulidwitsira Honorable Kunkuyu amene akuyimira AG pamaliro awo. Pepani kwambiri akubanja kwa Masaka komanso kwa Chitsulo pepani kwambiri Honorable Kunkuyu amene mwayimira president pano ndimvuna zonse za boma zili pano pepani kwambiri achisekretary pano pepani kwambiri deputy speaker komanso MP amene akayanzana komanso Honorable Chia amene anamugamba mwa MP pepani kwambiri mafumu ndaona senior chief kwa senior chief simulenga ndi senior chief ndi mafumu ma TA magrupu ma sub chief ma village ma block leader pepani kwambiri ampingo muli hapa komanso pepani kwambiri achipo kusatu naona Honorable Kaponda Nkaka regional chairman regional directors mai ose akupani muli pano former speaker kuona Honorable Kaponda muli pano chipanda tawi aliyense cheke pano ine ndaima pano mphamvu zoti ndime pano ndichepera koma wina anandiuza kai kwena kulimba ndiwe mtsogoleri ine ndikulimba ngakhale ndine mtsogoleri koma ndikusokweteka ndiyankhula mchizungu ndine na tribute ya Honorable Chitsulo. Joyce Chitsulo was a family operator, the first woman to chair a constitutional committee in our Parliament of Malawi. Joyce didn't just open doors for others. She held it open, making sure others would walk through and rise. Joyce didn't just rise,
She lifted others with her. She said that our wings when the wind blew hard. She reminded us, we are not flying alone. That's what Joyce told all of us as women, especially the women caucus. We are not flying alone. We have to make sure we fly with other women with a girl child. Joyce was that kind of a woman. She was very supportive beyond words. Actually, Marijuana account when we are over the number, she'll be the first one to send messages on our WhatsApp groups. Joyce was very thoughtful, always ready to help. Honorable Kingston, I saw your message. He said when I was sick, none of the MPs came to see me at the hospital. It was only Honorable Kingston who came to see me. That's how good Joyce was. Joyce always gave the spotlight to others. She was always lighting the way for others. Joyce was a darling to all. She had this way of keeping us informed, not just with news, but with love, with laughter, with a little message. That's when we needed it most. Joyce will always send a message. And now, Joyce, it's been more than 2 days. No post on our MPs forum. All the MPs are asking me, where is Joyce's post? It's been 2 days. That is too long. Your fellow members of Parliament are asking me, where is Joyce? Susan is searching for you. And there's a minister of asking, where is Joyce? I'm still waiting for the report that you say you already give me on Wednesday. I'm still waiting for that report, Joyce. All in all, I know Maureen. He's looking for you. Wellington. He's looking for you, Joyce. Ianka. He's looking for you. Wayanka. He's not even looking for you because he doesn't even know. He's waiting that you're probably going on one of your busy errands, you're going to come back. He's waiting for you. He doesn't know anything. And he's the one that is making us, all of us, cry. But he's standing here looking at all of us and thinking, my mother's going to she's going to come back. That's how hard it is going for all of us. Joyce, thank you for being there for all of us. We shall miss you, Joyce. Mafumu atunose ameni mwajalira ilifaya mwana wa Joyce. Tebani ino mambo nataka kumanso onse akubanja. Tebani amupino. Tebani amai Catherine Nkotane Hara ameni mwali speaker wa nyumba ya mambo kumanso wajiri wayamba kwa mtuko yote chama ya Congress. Tebani mai Kolinzamba amene mwenendo wakulu mu ofisi ya president komanso nduna zonse ajiri wanduna onse ma MP onse Tebani ndibese ku Tebani akulu onse akulikulu komanso ilo limegezeka pati Tondo wa regional chairman katika hivyo wakati ambaye wengi na rumo regional challenge ripoti Bambo Prince kama nataka wakuu yani mbatonse za kifumu komanso alagizonse kwa president donse operativo kunyumba daima the president was the president was by Congress kujadila taifa linaendelea. Tunajua
kuletsa dana pamene the president of Mozambique amakatsekulira boda kumene their president iwo amaenda limodzi the president of Mozambique kukali moto mwawo koma atasiyana na president of Mozambique amaenda ine kukali moto mwawo ndipo mkaza utenga uwu ikati kukamaka kumana ndati mwina moga wapepesako ifojo kizaokwera atayawa chuli waduna a president chako atandi akabuti sono ndaziwa chifukwa chikukwera alandira phone koma kuyambira pa phone imene sitinayankhula necho pakatafika kuwankhosa ndi madabwa kuti phone imene inaleta koma mwanzo phone inamusokoneza kwambiri mmene ndimene president Lazarus Chakwera akulinira zakutayika kwa nduna yake anawasankha Maite Chituro kukhala wachiwiri kwa nduna mwezi wa Januari kumene amagwira ku local government imtangaza amagwira ntchito limodzi na nduna amene soteredwa kuwechwa Chapala Congress ali chati madona amene badakali pano asutapo sifaza operanso kansala watu so wataika kudeza iwa kwa mundu na umene mkuforokoza kwao kwa chimendo kabuti nchibe na kweka sifolidana ziwa kuti hamzonse kwa biradani pano nobo dikonza kuyankula mwandudu wina ule onseo siku likonza kuta kuti walole ma-MP aliye pano nkhani zosabwereza alisakamba yake yokutetea isitoa kuti waleke mafumu aliye pano alisakamba yake yosabwereza isitoa kuti funse akumpingo aliyense ali ya mokuwa kwambiri isitoa wajakaliwe imangali nawo nkhani yaje tukupa protocol zaena amakonda kunena ati kuti akutendale sitiya ifeyo koma chitukuko zimene abayankula motsikilizibwa tokera patsika mtima ngati munthu okonda kuyimikirana president Lazarus Chakwera akulira chifukwa chotaya mtumiki wake okonda Malawi otere tikamati kuyang'ana chitsogolo a president pamene akuyang'ana kuti chitsogolo ndikukula dziko la Malawi misonzi yawo ndipo kuti kupita kwa kutsogolo teremo yawo kutsogolo akamena kwasowa kuti adzipira nawo ntchito atamakhala ogwira ntchito amene amagwira ntchito chosito koma mulungu amakhala ndongoso lake kolera president akutozedwa chifukwa choti chichi cholinga cha mulungu Josefe president akutipempha kuti tiyena limodzi akubanja mokhulupirira kuti mulungu sanakwitsa mandilole maandaka kuti kutokera tsono kunduna wazofalitsa nkani kuforokoze toyamba kumanza tukali kutamani kutali kwambiri kotero tukufunyani kulinga mwabwino koma a president Lazarus Chakwera amene lero anatuma ndiyobitawendera iwo wakuti kumanza kutaliko chifukwa cha mmene iwo amagwirira ntchito nanebala kutambani kutaliko Lazarus Chakwera mawa akafikako kukaona mpaka kwenye msumbano wake kutokera kuondona kumwe imalili pene kulipa kachitika maliro kupenza mwenja kuno kuti nasanga mchezo kumaseita ni chipira pambili zetu kumalira mausiana alipo ena kumalira mauzimu motokozera mauzimu kumaso ena kumalira mumana zero kwina motokozera mkabulewe na zero na kumusa kumene kimafuna nipenda haringa ibona kuganza andari hawi mina imene mulungu amatipatsambata ukuti titaonetsa kaumundu kathu mina kuvindikira kausalama kathu pamodzi
matsalira lero matsalira ate zimene zomachitika tikakwerezwa izi lero zikozokwera sizakwana kala nkwabitsulo koma mawa zikwanuko nakasiza komala kongeswali koma mawa zikuchipanyukanuko ndiopusa amenena mundu akamamenya kuoka iye yake yapamtenga kumasika wanamene yapamtenga albeima lokana nzeo leo amati moto umapita kumene kwatsala chiye tono kuteka kwanu chiye lakini louma kwambiri louma kale ambuye atitonthoze kumate tilienda anthu anze zifukwa kuteka zikatoka kumwanza izi zikatoka kulonge kuno izi kuteka zikonzoloera boma kwa ambuye akulariseni bebanga kumeneko kunali kulira kwa Honorable Moses Kunkuyu Kalonga cha MP amene pamwambo awira His Excellency Dr. Lazarus Makate Kabuta. Pembani ampingo moja ni Pastor P wanayakosa ya maidi tulo ategala wala kizwana au ile ndio kumpa utenga usubu bila kwa maidi tulo ukupita kwa hizo utaka ni kawia Tobano Jamba, Mambo, Wampingo, Mano Sanami Mambo Wampingo, Vede Divani, Wanduna, Moses Kunkuyu, Amenye Maimira, Abisi, Divani Wambili, Mauremu, Abidi Paulia, Uremu, Program ya Wampingo, Jamba, Nyimbo number 121, Igata nyimbo yo, Zamba Pembero, Jokea kwa Executive Secretary, Pastor Kangoma, absent from our conference, the 7th-day Adventist. Ligata Pembero, Zamba Nyimbo, Yotoka kwa Mai Adolika, Lilongwe Northwest District. Ligata Nyimbo, President Pastor J.A.G. Nili, Lady a president absent from our conference, the 7th-day Adventist, Alibata Utenga. Agamaliza kulalipira, izamba nyimbo yotiriza, imene alipati ya nyimbo number 5, imene Maremu Joyce Tsulo amaigonda. Iwekata nyimbo yo, Pastor Piri, Azalibata Pembero, lotiriza. Iwekata wamenepo, izabwe zilanso mambo ukwamini akubitsa kulea. Mpingo, amitinga 10 timilile, timbe nyimbo number 121. Nyimbo number 121. Ibatu za Yesu yoyewe napona ne anatoa kafamako Ibatu za Yesu yoyewe Yes,